De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sports. Byenveni pou swiv. Sesel pou organiz Sanpyona Lafrik Optimist ki pou konmanse Lendi le 26 Out. La pei pou partisip avek en zenn lekip e zot in antre dan dernyen staz zot preparasyon. Sa lekip sis garson ek de fiy i anba gidans lantrener Alan Julie. Lekip Optimist Sesel i konpri Yves Fouquin, aze 13 an, Luca Mazorki, aze 12 an, Laurent Cotoré, aze 13 an, Stéphanie Lalande, aze 14 an, Dean Mathiot, aze 14 an, Travis Hockpen, aze 13 an, Jashira Radigon, aze 14 an. Avan ki sa bann zenn partisipan i al deor pour fer bann sesyon lantrennman, i tre enportan ki zot pas en pti pe lo deroulman sa enn sesyon. E la, se te lantrener Alain Julie ki eksplike ki annan pour fer. An lot mo, tou sa bann zenn atlet i merit reste lo menm frekans akoz dan kannal i zis pour met sa ki ou'n ganny demande pour fer la byen, parski parler kominikasyon avek serten kantite divan i pa vedir tro fasil. Pour zot tou, sa Sanpyona Lafrik i pour zot premye konpetisyon enternasyonal, donk ekspektasyon i deza tre o, avek bi ki zot donn enn zot meyer performans. Sa konpetisyon i pou gran, annan bokou bato, so nou pe train de la semenn la pour aprann en pe de trwa keksoz. Apre, la ki nou pe train, pe al met en pe dan race, trwa ki nou pe fer dan training, anmas en pe, al fer dan race osi. Mon pe, konman pe ale, mon pou fer sir ganny meday, at least en meday, dezyenm ouswa trwazyenm. Si mon sey tou mon mye, sa ki mon kapab fer. Mon pa konnen, akoz i mon premye konpetisyon. Selman mon pe swete ki mon fer byen. Avek lespri ki meday osi vini? Mon pa konnen. I ok, mon pe eksite pour sa konpetisyon. Mon pankor partisipe, se mon premye fwa. Alor, ou pe fer ou mye? Mon pe fer mon mye, kantite mon kapab. Mon sey lager pour Sesel. Akote sa, bann zenn dan Optimist, serten zot i krwar ki lantrennman i enn tre o nivo, me zot kantmenm en pti pe rezerve parski zot krwar ki keksoz in konmans en pti pe tro tar. Training is good. I've been training for 3 weeks. I haven't trained for, like, almost a year. I just started again. It's been tough 'cause I haven't trained for a while, and now I'm improved 'cause I've polished most of my skills. So I Ase ok, selman i mank plis training. Nou pe train zis de dernyen semenn, i pa ase. Zisteman, ekspektasyon, ki mannyer ou pe get sa konpetisyon li menm? Well, mon pa asire akoz i mon premye konpetisyon Lafrik. Mon pe al fer. So, ou pe al tou pour esey fer ou mye konmsi? Wi, mon eseye. Pour lantrener Julie, Optimist i touzour enn pti pe difisil, vi ki la i bann debitan, alor preparasyon i enn ki bezwen senp avek bokou koreksyon. Training pe al vreman byen. Nou pe zis fine tune en pti gin zot bann sailing, zot konsey, so zis aranz en pe, met zot dan sa pre-regatta latmosfer, konmsi met zot pare pour zot semenn prosenn kapab fer byen. Lantrener Julie pa tro konn lezot konpetiter ki pou partisip dan sa sanpyona, me sa ki kler, in kapab ganny sans swiv serten lezot konpetiter Optimist lo nivo Lafrik. Petet mon pa pe tro konn Optimist as such, me selman dan nou bann training Jeux des Îles, nou ti bat avek bann lekip Sidafriken, Tanzanyen, mon krwar zot ti pe train Lerop. So, deza zot in fer apar, zot in al en pe pli an avans. So, anyway, pa vedir ki zot pli bon ki nou. Selman zot in ganny training, zot in ganny konpetisyon. Se keksoz ki mon krwar ki pou, konmsi ki nou dezavantaze lo la, nou pa'n ganny bann konpetisyon ase o nivo pour bann manrmay progres en pe pli vit. Sa, a leksperyans race, sirtou ler ou zenn, ler ou zenn, ou merit ganny plis bann pti konpetisyon pour met ou pare pour sa enn pli gro. Pour ki sa bann zour ki reste, keksoz i kontinyen byen kot bann sesyon lantrennman, la dapre lantrener Julie, deza sa lekip in konmans met pare pour zot antre dan en kan lantrennman. La nou dan en kan lantrennman, nou'n fer semenn pase, e la nou lo dezyenm semenn, so mon krwar tou pe pas byen, tou pe pas byen, zot pe ase committed, zot pe fer sa ki nou pe dir zot fer, so mon wish ti ava annan en pe plis letan, mon ti ava ganny en pe plis letan avek zot, me konnen letan pa'n donn byen, pa'n donnen, Zwe de Zil in la, so selman la zot pe donn tou, mon hope ki zot fer byen dan konpetisyon. Sa konpetisyon sanpyona Optimist lo nivo Lafrik pou konmans Lendi prosen e son Dimans i pou son louvertir ofisyel. Minister Sports ansanm avek Konsey Nasyonal pour Sports in fer kler ki zot pe konmans pran bann mezir tre ferm avek bann federasyon ek lasosyasyon ki pa anliny avek bann regilasyon ki ganny mete. Sa i sirtou dan zot finans, kot zot bezwen annan latransparans ek rann kont. Le de partner i zwenn ansanm avek biro Rezistrar pour fer sir ki tou regilasyon ki'n ganny met an plas i ganny byen respekte. Sekreter prensipal pour spor, Fabienne Palmy, i fer kler ki tou bann manm, ki swa egzekitiv oubyen en senp manm, i annan son drwa dan en federasyon ou lasosyasyon. Sa i osi konpri bann zwer. Bokou fwa ou war ki serten keksoz ki pa pe al dan bon direksyon, me zot pa konnen kote zot pou anmenn zot bann konsern. Bon, al kot Rezistrar. Prezan, i pa zis ou parol. Akoz mwan osi mon kapab deside fabrike, nenport nou, nou kapab deside fabrike. I bezwen annan laprev. Par egzanp, i senp pour dir, be regarde, ti ganny tan larzan dan sa federasyon, la napa en kont ki'n ganny odite, odit sa kont, ler odit kont, nou ganny laprev si vre larzan in mal servi oubyen non. OK, e ki mannyer in servi. So, i annan en prosedir legal ki Seselwa i bezwen aprann. Nou pa kapab zis kas dan nou latet, dir, "A, sa i mal, annou kondann li." Non, i mars lo levidans, i mars lo prosedir. Nou, nou pe antre dan bann memorandum of understanding avek zot, ki vedir pour dir i pou allow nou pour nou exchange bann lenformasyon. So, le moman ki nou vwar i annan bann issues when it comes to serten antite an term zot legalite, an term zot compliance, i pou kapab prezan fer nou sanz sa lenformasyon, akoz nou ti napa sa kalite, nou ti napa sa mod operasyon avan avek NSC, par egzanp. So, i byen sa kestyon ki'n demande ki si nou, nou pe fer sa bout, lot pa pe fer lot bout, ki napa sa, you know, napa sa kordinasyon. So, nou bezwen admet sa. OK? So, this is where, avek NSC, nou'n agree pour dir nou pou annan en MOU ki prezan sa bann lenformasyon pou ganny partaze. OK? Ki prezan ler nou pou pe donn zot lenformasyon, e zot osi tou, akoz kekfwa i annan lenformasyon ki zot annan, nou, nou napa. I annan keksoz ki zot konnen, kekfwa nou pa konnen, oubyen nou, nou konnen zot. So, this is where sa, you know, sa MOU pou ede ki prezan annan plis lenformasyon e ki aksyon i kapab ganny pran, you know, pli vit posib. Nou la ki nou pe fer, nou pe actually revwar sa lalwa osi, en, sa lalwa ki regulate sa bann asosyasyon, nou pe revwar li, nou pe al fer li pli serye ankor. Akoz lefe ki nou ti ganny sa review enternasyonalman, kot sa bann body enternasyonal ti dir pour dir nou lalwa i mank serten eleman ladan ki pou asire ki menm si mon pe dir ou fer serten keksoz e ou pa fer, then i annan aksyon ki ganny pran kont ou, e sa bann aksyon i serye. Miss Pierre, ki responsab biro Rezistrar, i dir ki son lofis pe fer sir ki zot pe travay lo bann dokiman tou bann federasyon ek lasosyasyon enn par enn pour fer sir ki tou zot dokiman i an ord. I osi fer kler ki dek ki annan keksoz ki pa kler, aksyon pou ganny pran, e la tou bann lezot partner konsernen i ganny met okouran lo ki pe arive. Sa i par lefe ki tou bann federasyon, lasosyasyon i ganny gide anba bann lalwa kot Rezistrar. Prezan i senp sa, ou swiv. Parey bann keksoz senp, i dir ou koumsa, odit ou kont. OK? Doesn't matter si ou pe ganny avek NSC, or si ou ganny sponsor prive, sa larzan pa pour ou, chairman, trezorye, whatever, larzan i pour benefis sa disiplin. So, odit ou kont. Apre ou konman sa dimoun ki ganny elekte, sa i pa vedir ki ou ladan pour lavi a. nou met ou la, si ou travay byen, ou ganny reelekte si bann dimoun i dakor. Menm si ou travay byen, bann manm pa dakor, zot tir ou, pa kapab dir nanryen. So, ou bezwen pe fer eleksyon, ou bezwen pe dir tou kont, ou bezwen pe prezant minutes, pe pas and so on. Si ou pa fer sa bann keksoz, ou an defo. En pe letan, mon pa pou kasyet, nou okouran bann keksoz pa pe mars byen. Mon repete ankor, menm dan letan CEO Giovanna Rousseau ti fer bann meeting ek bann federasyon kot CEO ti dir ek sa bann federasyon fodre zot koriz sa bann zafer. Mwan konman PS, nouvo PS, mon ti dir zot, sa trwa prensip ki Prezidan in koz lo la, bonn gouvernans, rann kont, latransparans, i aplikab pour nou. Annefe, zot tou pa'n pran sa serye. Zot in konmans pran sa serye ler Rezistrar in konmans dir, be, pou annan konsekans. Parey nou'n vwar pour Zwe de Zil, en kantite zot avan Zwe de Zil in vini, in fer keksoz zot pa abitye fer. E sanmenm sa ki Rezistrar prezan pe dir, be ou pa kapab fer zis ler Zwe de Zil, ou bezwen fer often. E se lo sa not ki Nouvel Sport i terminen pour ozordi. Zwenn nou lekip sport ankor demen.